sadarkan dirimu wahai teman, hidup ini hanya bagai titian. Sadarkan diri Umi dan ayah, hidup di dunia bagai sandiwara. Harangge indah batau masih pabilo la papilo hai kababu mama ai babu mo indah lai salakali balu masih pabilo la papilo hai kababu mama ai babu mo indah lai salakali balu. Ya Allahu Rabbi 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 Allahu Rabbi batuan gitu Nabi Muhammad dulu gitu Aisyah pada kalam saudara. Assalamualaikum ya kasidana rape. Ojo kalau gitu kamangaji hakikatnya wajo tubuh lanya to sakabe jangan disangko du alama de kodi sakodu lanya to sase gitu bapi tua di muko darape ora mandang samonyo ini sagalu alumma bajana pirama jangan lagi to baca dubudu ngombanyo kalapu manone tuan najo bapak manukune mudu kota doan bapak ti ado zadu sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di manoko inyo gimana bana sampai jatuhnya kok balum tarang dia gitu jalan sama kabatan baribu tak mungkin biawa kamalawan duayu tak mungkin tumbuh tando dekodo ada puraso dengan pariso ada puraso dengan marasai bapu bana angin nyuapi kota marasuangi tak mungkin menjadi nan mano bana desipan mani bagara cincin karano de jari bagara tupu desipan mani koyo mati sebelum mati koyo ujung amna sabana diri tentu kadalan akan dilalui jali kalawi akan diranahi tentu kebunuhan kekitu dagi kubala kuli tari laisi supaya nadape bijonen kawi Allah la dudu enai di aras dan kurasi di kapalo jantung Muhammad berdiri di pangka jantung sabuk udara mati tampilnya itu di Surambi kiri di situ pulau Abu Jahil berdiri baparan Muhammad tamana ruabi komana Abu Jahil di baparan tadi nagari maka kadimakan Nabi komana Muhammad dan gotola suci yang gotol sama sekali masuk sarugo kampuana rami oh sabua lagi kasih tangan pandangan di zaman kini orang lomba-lomba menyerahkan anak bersikola biar ke SMP walau ke SMA biar ke pesantren walau ke sanawiyah diberi biaya berjuta-juta kok sawah letak gadai kok kabau letak jual rok dia nak menjadi sarjana kok dapet keraju keluar SK itu harapan bondo juaya satanga perang enak bersikola punang sikola inyo dema apa disuruh puaso parenyo apa disuruh sembayang itu nama lebana alasan di rumah kabundo doaya supaya nak dapat keluar rumah ke sampai kawan paling apa bayi baraja kasabanta sakironyo anak gilo de malala gilo nyoraun kalau gua konta kapayo kumbuah kalau indah kapantai karolin kata manerwana sakali kahalan panjang kadanawati kadanau di bawah na paling acobana kawater bum kasikara katanya mutiara mamadu kasih dengan asmara kalau begitu para anak pasikola alamat sekolah kapatari tangga alamat di buayan muridnya aja alamat di bekaya keluar SK bunyi SK nyotang ya tangoang-ngoang ini apa nak direse apa nak dipanja apa nak gawi indado negata hanya nak tinggal Sarawak ke sawah nak jangan namanya sana
namanya Oh pikir banandai dibunuh oleh juayane Indonesia napadangai oi anara iyala la ila dan yai ilallah itu iyo ayo ahdi imadalai sabana malia rasul iyo ay kuninipa ala delai Allah ibadi iyo lade hasadi ala delai manu nadosana adamina samotu kahetu urito elane baraki laburang bari namu elane lai kurang dari yo lagi bija asano elane lai kamu lagi anti akan tujuan ematu elane lai kamu lagi elane lai akan Baliyawma ananu baliyawma ela de kakatiba le baraka nyonya waina tololan antanyola de sabalu nyawa ditiyo eka batang etubu ela nani manu nyawa sama saudara ulunyo deko ado enyo de bahatam la de atamenan anmano la de ado alasan bagaimana apolo la de kani tuhalainya bana waina tolalan antanyo de
lada tabana Akan sula sumurnya lada lada ya ibarat lain ada halina tentu ada ibarat orang mati na tentu lain kami nada nyoto di manogo lain kami oh ya di mano lada kami Allah di mano lada kami jangan la pengajian la kami nyara la katu lada karano la pengajian la penting la padu gitu baru hati jawab tanu dari malas di dalam hati malas saja kiro-kiro lada kana bismillah lada awal la katu golak pengajian dari kami nan badu Maragaro lada nyodiri lada lai kaji lada debatu nolai nyodiri wajib diketahui kulo jangan beri lakato orang lada diputo lada nyodito dari manolai nyobana tanpa dijual diri gitu dari mana lada nyokulo salah satu dua usul nyoda dari manolai nyobana iyo tampu jotang kenyo iyo hai saudara ya ijiwani la ilaha illallah pahamriyati dijadikan cara bilai langit do bumi kamandang si ari majulah di sini adalah mali alam menadi iyo malile diri di dalam diri adalah ado haji kilai ado majazi dia pandangan lahir dan batin terkasih dalam lada batin rahasia tersembunyi do kalau si ari lebih jama mandang oh dari mana suhai inola barbillah disimpan sambonyo di satu kena pandang ma'ana kuli ma'atan penyo hilang oh manula tulat labi dasano adalah pandala gua di dalam hidup iyo kandela diri siapa nada punya dari manogana asal mulonyo ke mano pulo tanpu tangkainyo iyo Tuhan batana musim tabilo kato marusi alu makito hai sama soalai baba gairuko ayadul ayadolai sama Allah sambatu malimba go adam olla de balum di tampo hai balum bara ibu balum bara tapo balum basaro go balum banarato Nur lada Muhammad di dalam alemuno oh di situ bijo molo kambanyo oh di donan satu dari situ asalnya oh kalau lada pandang telah tidak nyode baruku kalau lada bako dan tidak nyode tarasu
tekan mati la dalai sa se la mela jalla Dalai jangan lai begitu yo gitu lai sekarang. oh Allah di satu nada kada tali Kadang belai berpegang, dalai se tayo nada kata go adalah wujud dan dia dalai di mano Lai nyoringo, la jelo kalau lai tarabai ko balo, lai nyo tarang begitu lai jalan nyo kapado lai nyo guru lai anda nalla tanyo nada karano nyo jalan lai tarano, lai nyo jalla, nada banyak nada simpang nyo lai janji nada ko sampai, lai la jalan nada tibo galita, nada kalu tidak pandai, la barapatu mangoda lai tulin mato indah, la biasa anda, la tulin magamano, lai tulano, lai ada pun lai mana, lai ada pun nada maanna la tulin malai nyo Tuhan, lo kalau nada kahate terhambur lai nyo janta, kalau nada kabawa la tara kasih nada nyo bulan maanna lai tulin mali putih lai nyo alam mali putih lai nyo tubuh lai nyawa lai do badan lai do kalau lana di pandai lai nyo kalau nanti pandai, dan nurang lana yang bija la nanti mato, lana hati lana nyo tambah Safarano, lai nyo lumpu, lai manto, lai bajaja safarano, lai nyo buto, lai manto, lai manampa safarano, lai nyo mati, lai manto, lai baga ada, lai tando, lai alama, la tandul lada alam lada parahu laka batula lai yo wangonan la gontai, wanai la omba. Malifatul hawadisi lepahan iyo talaka Lewai iyo sudaro, oh andai iyo dan tolan, delai kana iyo ladiri oh pandang iyo la Tuhan tubuh iyo la uji lai batu iyo jo intan adalah timbang iyo labatu, oh bare iyo joringan. lai keputusan lai nyapadam Ada kapado iyo nyotuhan, keputusan iyo alemu, kapado iyo yo iman, oh iman iyo di hati, haramin iyo di Tuhan. laku mulan de kito la fi ilan de Tuhan Hai sifat nande Allah iyo batin lade insan. Bela jadi iyo daulu di soal pengajian Itu Allah dia darinya itu, oh ilahlah penyuruhkan. Bela punto iyo lahanoi Ayapi iyo lapadam
la pengajian di dalam pengajian hari agama iyo isila sabana iyo nyobana lai kaji lagi topan sabana pengajian oleh kita pakai ela masuk iyo lasaruam kapado pisau nan tajam lada ulia iyo umbia orang nan punya lelai orang ladan hampir lada kapado lada nyotuhan Lai sadar lada nyo itu delai kami lai bayangkan lelai kini dan latibu akan iyo dina de masonyo ayakan manyang wilade nyoga yung kini nan akan menjawab tanyo tanta tanyo sinire kanta iyo ay desa kanta tato soal nani olade nyonyawa menjadi iyo ay buatanyo papanomnya nyawa lade ciyo beka kadang batang at kubuhay dito Manode nyawa la tarasiyo tapi tarue sama soda ulunyo adoyo pulunyo de ba alam di alam yo denan mano adona da iyo la ba Allah sama pe mano dalilno dan mangato itu nama rusuai nama manganya di dalam kiro-kiro tetapi sabalum diri laki sau ini nan akan menjawab tanyo kami layakan kabar mohon imuko iyolah dan basamu pia kapado deh buya ustad nan disiko walau kapado tuang tanah dia orang nan tutu karena busana yo nanti siko ahli torikat yo kasadonyo Tasapi di daerah kayu tanam tarikat pada dia sama tomato kami tidak akan yo dekat lupu jo pitua orang nan tutu Pak Ekonani yola denyo kami di dalam iyo menjawab tanyo kok indah iyola nanti bari makan pai olah tibonyo indah yo denan Allah ditaku apa nabangan yo de baeko kok indah tasabu yola digala kok indah tahimo de padonamu oh indah di Rasulullah ke jari yo ko indah illahi lake atonyo kok indah nani yola nani sandi tataga yang nyode baeko kok indah iyola nani insang tahat de kamila nan pado maalum yo de nala de yo kami iyo lai kurang nanti aso pengalaman iyola nyo kami banung na iyola sabarapo perbanyak iyo la de yo maaf iyo sabale yo kapalo ona mulai tanyo dosa na kami kini kan kami deh jawab do menurut yo de nala pengajian dan kami iyo de tarimo sebelum nyawanan ditiupkan ke dalam batang tubuh gitu kok dikaji nyawa de bertampe sama soyo eda ulunya tersimpan di dalam ta'an wa surhiyo de yang kadim Tuhan de sama to bertampe di alam zara di situ mana de alamnya di kalupumi iyo de nur dan nala de sama to mato memang jono raisi Muhammad salangka sapi weda ulunyo bagi
itu keterangan denyonya wasa panum ka batang itu buetiko Kuntu hasan mukafian alasan yonan mangato adalah aku dalam perbandaraan tersembunyi itu pada aratinya boleh bandana tersembunyi surah kagunan tuoto Allah denani yola kami jawab asa pandang tanyo denan tigo tigo dosa naklah denyo tanyo lah tigo hai pulo lah de jawab denyo illa bihi yola tanyo inda kami kurangi inda pulo malabihi kami nanaca aja kurangi sio ini denyo hari lah barembang yonde malam do osana makin malam tanyo samakin hari pada edo tanpa ganti kita layakan debatanyo sekali lah di sinar sekali pula di situ iko lagu ni tanyo dari ne kami hainan pado dari melati seorang de barilah de banamo para karonya wadi tambah de jowo malah suranyo sabalungan ditiup kan nyawa kabatang itu kita karena biar nanda ulu dipersidangkan nyawa kita Maku nyawa dipersidangkan aku desa pakai karandonyo di mana nyawa disidangkan sama sunan yoda ulu kalo dan meninggalkan nyawa siapa panada ulunya menjadi denyo saksi hakim ketua siapa pulo ado ba meja hijau aku namo meja lah hijaunya panoko lajo paluku isinyo aku duduk di sano putusan persidangan bagaimana jadwal kondisinya dah jadi sado itu kami ode masang tanyo biar agak sikit asabat dace bajino moto inilah di pasar tanyo jo irama memang mahiko ibo irama yo perjuangan sama soyo dengan dahulunya sama soni ni kita mau si penjajahan Repulando irama lah denyo ini di tahun de puluh duo sama so kereta api masih atau daun rumbio sama so pesawat tempur masih badin yang palu kuedo waktu helikopter bila jubal yang balihanyo wana katu itu musim barangku ide dari to rawapan lawas Spanyol namu haide kunciangnya pasi pato wangker tuminyo tinggi agak saheto jangan tuo kenai salah diterima irama kami buwe hanya sebagai intermezzo putar punyo karajo kami de badu inilah pandai de nyopolo
Aro pati mama goda alele mutye Aro pati mama goda alele mutye Makana pala merah di negara ale putih Makana pala merah di negara ale putye Sudan lahor doge napi namana godam pulang do peto kegei Yogi ramala tapanuli danane alane kami bari ini kita bari yo irama sedih Mari malam olala ruye kini samakin denyo malam mungkin samakin denyo sunyi ini yo irama si panjang aku beliau memang iyo lamati walau beliau nalamati agunyo tatap di dalam hati ini dan hello malade kawan Yalai ambola mambilai Jalayo anta dekatalo Desuaro memang halata kiki Maalum suaro lada nyosua Iyo ayadenan dirasowi Karanola tiyo ladenyo malam masih kawan kami ladenyo pai Iyo ay mari kito bari Imunaniyo ladenan rami Laden tutu si kayu jati denuki cando si ulanago Lahapa bisi oh di dalam hati Abi tak mungkin nan kasarupuh malangoy jowi di ambo Bodilie kadiri nangko hidui umpamu malamoy jopadi ampo Yeponyo nampak kurang sisiekan malangoy Jiko takam kue manin kurang kiraikan Ay ampun kalau salimuti Ay angin Hobala dan tapan Atapuang malinoy jauh Biana tamuang tuangku etan kabadiana payo kumbu apa cando si padi urai rasa jamu di hulu tahu Bijo orang lata Oh dirangkiang tinggi Pilihan orang Ondeh lama-lamoy Nankah manggatangi Wadilie kadiri nangko hidui umpamu malamoy jopadi ampo Yekonyo nampak kurang sisiekan malangoy Iko takam kue manin kurang kiraikan ay
kawan oi etan kapanirana payo kumpul Itu iyo irama iyo nana baru suarusu dia dojo nada pamita la danyo tambu Inalla biya ajo denana itu laina mojo Sole ke so kamari rumi sanjang la kamari bedo Tapi di mari di muka basam Hai muka basamo Anda ajo sabar kataku Irama minang iko na monyo kami padu na pandai pulo na pandai mana saru koda ino tapi dulang joget kapalo Indah batayu Yang dikat Hai papang yung Salai dah Kurang de cinta Ila kasyanti kumbumura Namo nyo gasyan Namo nyo Ila gasya namo adeso Rueda na isarayo Yang bertali sukai kapan dipatah kaki malam Jumaat Kasyam tukuran ada denang Karena tukui lagas yang tukui maripa Kaden pape kaden paduo Kaden patigo si batang padi Kaden pasase kaden padilo Kaden nai putu da serangkai hati Tolong jakui kana sirajo hawa ya jugo lalu Tolong jago kana kaulah jago suruhlah duduk Kanaulah duduk suruh bajalah suruh basuju hidupmu kodenai Tipe di mari amal labajang balyang ladi kinari Pakan di angan Pakan di tundo maneti datang kamari Lagas yang tingkura Namo nyo gasya Allah namu adisuru adenai sarayo Lai babua kayu katap jang babua bataru modo Obala kau neng gasya namo desuru denai sarayo Lima polisi lima panjang ada kaki kos lima lunggo Tanda amanuru imam manja yang kau indah ada di lojo puso Ela gasya teko gogora Namo nyo gasya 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 Ela itu kandang ajo lai sabantala de nyo jago Kalau dipanjangkan bandar lari maluyo lari kuninyo Sabana sakana kami lang bau kana pasilawat di masjid namo Lari karano na mandang banyak lari na tuo Ako lagi dosa na di kayutan na malabanya na putila kapalo nyo Akan kulay dua padang pasir Ilay sabata jodoh Pahlawan hati di dalam dado Pasaju adalah nasi kiro-kiro Ladihi berbana sekarang nanto Ejo teguran Tuhan namo judulnya Kami bado la pandai puluh Banyaklah orang lupa data Bila hidupnya diberi kemewahan Lupa segala asal-usulnya Dia diciptakan Allah yang Esa Dia diciptakan Allah yang Esa Sadarkan diri umi daraya Hidup di dunia hanya sementara Sadarkan dirimu wahai teman Hidup ini hanya penuh cobaan Sudah mulai beroban pendengaran mulai kurang Mata mulai berkunang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Banyaklah orang lupa data Hidupnya diberi kemewahan Lupa segala asal-usulnya. Dia diciptakan Allah yang Esa. Dia diciptakan Allah yang Esa Sadarkan dirimu wahai teman Hidup ini hanya bagai titian. Sadarkan
mulai beroban, pendengaran mulai kurang, mata mulai berkunang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Hadiran tangan mua panjang. Jelo jelo jelo. Mari kita larkandakan nilai karekan kita. Lai kasih naralada barapi, lai koco lai nalamu. Aladi sambil bakanda, irama di barido, irama minang, miko wai namonyo. Ole lore lari nagari, lai namu lada judulnya, onde simis lada ramulai, nana punyo lada karajo, lai kami lada bado, nana lapandai lada nyokulo. Epina sabatala yu palapari tuima, harangge indal batau. Masih pabilo la papilo, ay kababu mama ay, babu mo indah, Alay salakali balu. masih pabilo la papilo, ay kababu mama ay, babu mo indah, alay sahala kalibalo. Taro malato kadaw na siya bulienyo, sambo masu acarano. Ekolai kasih, ay kabala pila mama ay, tapi manjantu ang Tadi udah mo mulai kasih, ay kabala pila mama ay, tapi manjantu ang lahadi na ujung bungo. Pero sueño ati alang kapalang kondala wakuti ang sumbakini. Ila kamalay do ila kamanopang, badana lalore ila dinagari. Mamahalay do ila kamanopang, badan lalore la inababini. Saladia yan na napunyoan na umpamo, ura mambalah batu. Ang sadari kandung ada mande, basilaw indah mama ay, badala gadang Di dalam pambadu. sadari kandung ada mande, basilaw indah mama ay, badala gadang di dalam pambadu. Pero sueño ati alang kapalang kondala wakuti ang sumbakini. Ila kamalay do ila kamanopang, badana lalore ila dinagari. Mamahalay do ila kamanopang, nabudang-budang alutua badini. Pawati pura saya aralapau diambil minum kopi bagulo. Utama bubong kalangi hijau, lupuk kawan masantung